Bwma kwrwija kha bwpha kwrwija kha nokhok bwthik kwrwija ono thai nukungni ganao bachakha TTAADC CEM Purna chundra joma tiyani saktarmung bai tini borogno nokni tin hai kheba nokni nukung tei borogno kwchangma jorani manui khuknwi bagwi roi kha borok belai ni khar susu 5-20 sikangbo boni bwpha thai thangjakha sarsa salni jorao bo boni bwma kwmai thangjakha hai kheba mutai sawi thangjakha bono nugui nai tongmali yangwi borokno belai ni kha phurmung hai kheba borokno kha thangsarokani bisingtwi borokno nokhok tei kwchangma jorani bi yapharjakha. Tabuk sung today disini suba subai tini sung oro phai chigon kisa suba lai phajak sung bono buskango chini oro 20 kila bakmani ingui YTF sangbai sung joto pal khai sung borongno borong sradun sigang sung borong tangro lainang hinui sung wan sokjak sung tangro laifine borong samuni sigang tang laifine borogno ta tiprama thasung nabrok kwrwija ba nai rojala ha borokno samu charai ronai nabrok hurungno okay borok tongjanai rokbo kwrwi tongjanai rok chajaknai rokbo kwrwi okay borok nai rokbo tak charai ronai samuno thangnai rok borok bo thwijala ha thwijmani bo atta rok naina thwijma rok thwijnaini tama kalai thwijnaini mama kalai bo aku apa nok ari gandang haking ro nok gandang lai boni mama kalai ta ningkhe tama kalai bai thwijmani robaro doctor tlang laile ha saraibo 7ta rok kanai mama 7ta rok kanai na sata atta sukungno hote borok sung tlang laile ha oro jible sola ha hapano sung doctor chini bwkha bai chung de hanai hi ani bai no sung thangnai hi doctor tlang laile ha borok doctor se khai naile ha kre khai sajang ha borok pusko dan khai di hi hola ha apa sung khai laile ya khai ka sung chini sung so te thupila ha ka bai no ba ba su ko sa